Halo guys, selamat pagi. Isu-isu utuk-utuk. Lagi jalan-jalan neng Parangtritis, pantai pagi-pagi isu-isu utuk-utuk. Ayo ke sini. Pak, Tidak mau. ini yang cocok bapak ini lah. Tidak suka kata. Yuk mainan air. Itu tasnya siapa itu lupa kok. Di Itu loh di bawah. bakul kae lho, bakul tas lho, bakul kaca lho. Ayo, siapa yang mau ke sini? Tak tunggu di Parangtritis. Mainan air. Pagi-pagi isu-isu utuk-utuk. Ada sungai kecil. Dewa Bosco. Ya. Kono wae ini kono wae. Ah kene wae. Ini pinjem kelasa tikar. Tuh main air itu asik. Yo. Ini di sungai ini aja di main airnya. Ada sungai kecil putar-putar. Yo bermain sama anak-anak ini. Halo kakak, bapak. Bisa juga sewa andong. Yang punya batuk pilek bawa aja ke pantai, cepat sembuhnya. Selamat pagi, sampai ketemu lagi dengan Agribah. Yo.